Tua ka dinna hi Area 12 na bon uvin, nilhah lang hi in keiho tua hi, nilhah lang ka lhung uvin, achin chai chu sei dau tin. Tua ka dinna hi, khonei hon abona het diu hi in, tua ka lutna hi, ijole kan sei chin di hin tin. Israel a Manasseh te Judaism i jui jou va, Aliyah i bol uva, tua ka dinna mun hi, tua na nung vet keu le jing le history hi di ahi ta in, tua hi Israel a Manasseh te Israel a i che kal u, houin kikhopna, Beit Knesset, synagogue, amasapen, eiho khangthu a dia amasapen ahi ta in, hiche pen chu tua hi visit ka ga bol u ahi in, hiche pen chu kan vetsah di hin tin, tua si Sderot ahi in, Rav David lamkaina noiya amu hin tin, hiche chu ka kipapi um val jeh a chu, eimi history a dinga, amasapen iti jong le khonunga ahin del be, amu be ding jong i um uvin, hijongle amaho hi amasapen ahi ti pen chu kikhel thei talou di ahi jeh a chu, amasapen ahi jeh a chu, asung vetna toh, tuni kei jong ka first time ahi in, amu khalou jong tampi um ding, amu khasa jong tampi um ding hijongle, kei tabang amu khalou sese chu hung uvin tua asung i ga vet diu. Tun i lutna hile, hiche hi atamjon na mu diu hin, hichea hi amaho channel a hung, amaho channel chu ipi tai. Bidan Kipgen hi en lang adanga, amaho channel dang um in ka, Avraham Sderot ang ho in hichea hi shiur eina lahpeh jiu ahi in, hiche hi abima u ahi in. Tun veleu hin, asung hi akisuh mama jing in kan va, kahung va lele di hin tin. Hichea hi amun jong hi alen mama jing in. Hiche hi Beit Knesset kiti chu in langa ana ve kha hon hiche hi houin Israel a hi thil del nop ahi poi, gamdanga um hon ahet diu hin, USA hen lang achom choma um ho amun ga deldoh pa hi hahsa ahi in, Israel a hi hahsa dihset hin gam neocha ahi in, hitabang ga deldoh touna, hitabang special thetna, kikhopna kamu hi hahsa ahin, amaho hi a first time Israel a che eimi ho Manasseh ho a dinga a first time Beit Knesset kikhopna in houin amu hi, amaho hi a first time ahiuvin. Hiche hi alen mama jing in, aning lhingset jing in, atouna ho hi. Tun hiche hung veleu chun hiche hi Israel a um hon chun ahet diu ahin, hiche hi hitia hi kikoi a, hitia hi kilhep thei ahi in. Hitia i lhep doh ahile hiche hi taona bu Siddur akiti in, Siddur ho ga koi a, lai kitou a, nomtah a kisem a, i dindoh ding phat hitia hi kikoi doh a, hitia hi kilhep lele thei. Hiche hi, hitabang hi Israel a hi ache ahin, hiche hi houin tahtah mong mong. Eimi achenna mun dang hoa houin anei poi tina ahi poi, kikhopna chu inei in, houin iti phat le amaho a mong mong, kikhopna mong mong hitabanga kisem ti pa hi anei pau hi kipapi um mama jing in, a first time jong ahi in, tun chin veleu hen hichea hi, alaitah a hi adinna mun khat aum in, Israel a um ho chun, Judaism jui ho chun ahet diu hin, hiche hi alhingset mama jing in langa hung hi, lai hi Torah kikoi ji a, Torah iti chu Mose lekhabu nga ho khu, khut a kijih tho pa a scroll aum in lentah a, hiche kipodoh ji a, akal ho, Sabbath ni le mi sagi kal in, Maftir toh mi get ahi in, hichepa chu adinmun a khat khat na kihom a, hiche chu hop sagi a kihom a, hiche pen chu kisim ji ahi in. Tun veleu hen hiche langa hi Aron HaKodesh, amun thengtho akiti in, hichea hi parda sunga hi almirah aum in, hiche sunga hi Mose lekhabu bu nga ho, lekhabu bu nga ho kikoi ahi in. Hichea hi chabi ho kikam a, hiche hi man tamtah ahi jeh a chu shekel a 70, 80,000 shekel ahi in, hiche chu hoitah a min nung alahdoh louna dinga, hiche hoitah a shomer kibol hin tin, guard kibol hin tin. Langa hile, Parda um, parda um in, parda um hi chelang hi numei ho touna ahi in. Hiche hi amahon inlanga um hon nahet them lou diu hin tin numei toh pasal akikhet dan in Judaism a chun. Hitabanga hi numei touna hung, numei touna hung khatvei ga lut utin, numei touna hung hi alen mama jing in, atam adol mama diu ahi in. Amaho hi Sderot na hi, kasei khel lou le, Israel a eimi kholah lah dinga atamna pen anina ahi in. Khat chu Nof HaGalil ahi in, anina chu Sderot amaho hi ahi uvin. Langa hung Siddur le Chumash ho abon in adimset jing in, langa hi veleu chun hiche hi numei hon akilah uva, pasal ho simsim pa chu ajui thei u, avet thei u hin tin. Hichepi hi ahoi mama jing in, hiche hi kasei ma banga chu eimite a dinga houin masapen, kikhopna in masapen imu thei u hi kipapi um jeh a chu kaga vet u, keiho imacha hi hi ong leu, kaga vet u hin tin, hiche chu kahung sei hin tin. Alen mama jing in. Tun imu soh kei diu hin tin, hiche hi. Abon a hi lhing lhingsetna hoitah AC, AC hin lang langa khu AC ni um in, AC thum um in pasal langa, numei langa hung AC um in, hiche hi hoitah a asat phat le, adap phat le hoitah a AC li, pasal langa AC li um in. Nomtah a adap le sat umlou a, nomtah a kikhom diu tina ahi in. Hiche hi ochat um mama jing in. Tun apoimo dan le, adel dan u le, amu dan u le, apoimo dan pa chu ken hung sei pong katin, Rav pa tun ikihoupi diu hin tin. Hichan hin ahouin tour pa chu ana chai utin, tun Rav pa ana kihoupi utin. Tun alangkhat lang side na jet langa iche phei ahile, lampi chun kan kap tahih uvin. Chea hi Kollel Rav David in ana lamkai a, ana phudoh mama ahi in Kollel toh, chea hin gallery anei uvin lim themkhat, Manasseh te lim themkhat le akhang thusim chi dan tam hi ong le gallery neocha khat anei uvin, chong chu vetna ga nei utin, chea hi kilut paipai a, gallery chu lai kilut ahi in. Chong alutna hi neo khat khat atah in chu hi. Tun lut paipai utin. Tua ilut paipai ahile a gallery um in tun, mi poimo tahtah, haimil theilou. Haimil theilou. Tun video masa ina sei Jonathan, Pu Jonathan, ta pau toh ina sei hon toh Gideon Ray ati pau, tun Gideon Ray. Chang umin tun T Daniel, Judaism ana phutna, chep ana tan masapen le tefillin ana ning masapen. Chiho lim neo chacha. Ken abon in niong kahepon hijongle. Chiho hi Rav pa in poimo sah sese ajop khom a. Tun. Chi J David, J David, tua video masa ina seiseu J David lim chu ahi in. Tun a in mun ana joh a, ti pa chu ahi in, a story chu ihet soh kei ding in. Moshe Yitzchak Vaiphei chi ahi in, tun ipu, ipau, video a kihoulimpi pau ong laiya um in, tun adang dang le, adang in sei jou hi in katin kei ong, kahet jou jai ong um pon, tun, chi gallery alim, abona, apoimo sese, atah ahi in tun, Rav Eliyahu alim aum in, Rav Menachem aum in, Rav Hanok aum in tai, achung langa abona, tun Michael Friend, chi chu Pu Michael Friend, mi jousen ihet diu ahi in, chi hile, seilou a, ihet cheh diu in tun, Rav pa lim aum in, choi gallery tun, documents neocha cha le, tun chia ORT in asei kha u, video masa ORT in asei kha u um in. Chu hi Somer hoitah a Rapa in a Somer abol a gallery a akoi hin tin. Afel mama jeng in, Rapa chunga kipa thu isei kit uvin. Tun langa hi ivet na hile, nidang laiya ipu ipa teu ana masa ho, Chengjapao, Enjakhup ti hung um in. Lukhumang. Chu hi ken jong Chassad, Chief of Chassad ahin, ken jong kahe, achin chai chu kahe pon. Abona koibe ding tamtah um in, koibe thei hin, a room jong alen mama jing in. Chua hi tuta dia tun lang hung ve leu chun, gallery a ga so thei chi, tapkong touna, itounau ahin, chi alim jong hoitah a koi uvin tun, chua hi beng ho, thingphukna ho abona aum in, neocha cha vet thei ding. Atam nai pon, dahcha hung um in. Dumchepna hung um in. Ipunu. Zo pon, Zo traditional pon hung um in. Gang. Tui Thadou a hung um in. Lusai. Chua hi Gangte a hung um in. Vaiphei. Record chu. Vaiphei ahin, tun Paite ahin. Khiba toh um tha in. Khiba hi atahtah ahin, in langa pat ahin. Asung iga vet. Khiba hi in langa pat ahin. Tun neocha cha akoi uvin, koi di tampi um in. Koi di tampi. Theile hung um in, theile. Theile. Theile hung um in. Dahcha akhetna. Akhetna hung khu. In langa pat hi di hi. Abona hi in langa pat hi. Chi hi ipi ham. Chi hi ga pe thah kit utin. Handwriting Sidu by Daniel Lhungdim akiti in. T Daniel. T Daniel isei sei pau chun handwriting a ana jih hin tin. Nasa mong mong in ajih um pon. Cheng chu hin tin. Tua ijo a ihung lut nau, gallery veilang chen a chu kolel um in chun chi hi. Kolel lekhabu toh kisai het ding, notification neokhat atah uvin. Chuchu abonin sim da tau tin, aphat akino tai, min kha di ahi tan, tua hi pung 5 le minute 40 ahi tan, tun kolel chu ve pai pai ute. Tun tuisa, ga sei mai mai le, anim pen in tuisa le oven hin lang fridge ho abona akikoi in chi le fridge alen pa hin ice cream ho koina hin. Tun ilut pei pei ahile. Lai a neokhat seder anei, a um pon ati in, Rapa nu, tuni kisutup man lou ati in. Chu chu hin tin cha hi le, apoimo mo chini, cafe abona um hin tin. Tun, ilut phei pai pai ahile, ilut phei pai pai ahile. Tun, kolel aum in. Kolel, akai ho kisuboi. Akisuboi in tun lekha hung cha hi abona hi. Torah thu, lekhabu abona. Alhingset jing in ve leu chun chi hi. Akolel ho ahi in. Asim, tulai tah asim ni thum aum in. Alen mama jing in, alen ong, alen in. Space hoitah um in. Ti veleu hin first time isei ma bang uva chu houin jong a first. Eimi sunga dinga houin first. Kolel jong a first ahi in, eimi history a dinga chi a first ahi in. Chomkhat jou le history hung hi di tan, tuni hi history ahi nai pon, tun na vet u le jing le history hi di tan. Chi chu kipapi um val jing in, chi tabang hi, amaho Sederot ten, anei masa pen ahiuve ti pen chu kaga seidoh hin tin tun asim ho isuhboi sangin tun imusoh tauvin, ana chedoh tau. Tun Area of 12 nabon uvin tuni ikhat houin ivet jouva, gallery ivet jouva, tun kole long ivet jou tauvin, che jou jouva, phat chomcha khat bou inei uvin tun, Rapa nung het in tin, mipi jouse toh het koma Rapa hung het dia kadei chu. Ama hi sotna pat na kihoupi ding kitin. Tuni la, tuni chu kihoupina ahipon. Thil thum kadoh diu hin tin, ahouin chungchang bou isei diu hin tin. Nidang le hiche chu ibol thei u le ahin kingai tin tin, Rapa nung phat in pedoh un tin, hiche chu request na kom hin tin. Tunia kadoh nom chu na Raf, houin kahung ve tauvin, eimi sunga dinga, iti tu khanga tun, ahesa hon houin imu uvin, kipa um e ti mai mai asei diu hin. Ahivang, phat hung che hen lang hile, history ahitan na. Amu masa pen, Israel a che ding jong kigel pha nailou, Judaism jong ijui u, Aliyah bol le bol lou ding jong kisei thei nailou a, tun ilhung tauvin, Baruch Hashem tamtah ilhung tauvin. Houin amu masa pen chu Israel a dinga, eimi lah a dinga, nangho nahiuvin na. Tun credit chu seilou a, Rapau hetsa ahin, ama a panna jal ahin. Tun kadoh nom chu, houin namu uva hin, achom lamin seitin, houin nadel nauva hin, hahsatna itobang nato uvam ti pa chu, chomcha khat nei seipeh le. Ahan hung chu tamtah um intin, ajo teng le, thil kiti chu, thilpha in del teng ahile, itat ding jong, isuboi ding mi tam nom jia na. Agom pen a sei dinga chu. Organization lang hile, koi lang hijongle. Tamtah um e, chukiu chu hilou, amun nan del na dinga hung thil hahsa tamtah nan to nalai ding ahi, tina ahi chu. Ahi chu, ipi jeh ham itile, thil kiti chu kimo mu lou ahi chu. Ahinla, עדיף שנדבר שבקדושה, Chazal in sei banga, thil theng kiti chu, kimo mu ngei lou ahi chu, achu, Beit Knesset hi teng ahile, thil theng, thil loupi tah ahi chu. Gamo mu ding hilou pi chu. Ahinla, kan pat nau 2014 hi a. 15 a katun doh hi a, gallery toh gom a. 2014 jo. Purim ma na. Rosh Chodesh Adar hin katun doh nau chu. Ta chu kong kipat doh chu caravan hin alai chu. Ta hile building hita masanga chu caravan hin alai chu. Het ding chu mi i side langa dinga mihing in thil tah, tup dih tah pa nei le chun chu Pathen in chu in kithopi ding chu mi api tina ahi chu. Ahi chu keiho 2014 a chu imacha bol thei jong kihi lou pi chu. Ahim him ang tabanga Rav kihi la hi ding jong kidet thei lou chu. Ajo teng le community boipi ding kingapcha lou na. Ajo, chukiu chu hilou a mi toh, habutna hung kibu nei ta, ajo thusim ho gaha thei ding kanop ta na. Kichim, nom tah a Torah kijil ding bou kidei chu. Nga chu hun lai tah chu, ta thi ta Ministry of Religion, lui Rav Ovadia Yosef hun lai a. Talmid Chacham len tah ahi chu, posek i khang uva dinga. Ma'aseh Arik Zit, Rav Arik Gamliel, Zichrono Livracha, ama a jo kei ka Rav pa dinga ajinu pa ahi chu. Ka Rav pa toh Rav Menachem toh. Amani koma chu kaga che uva, upo hin, mun neo khat neipe uvin shiur bolna ding ti ahi chu. Tua chu a Rav pan toh, mun kilah uvin ta mun khat eipe uve chu. Jomo se tak hi a. Mun neocha bou chu. Mi in 10 le in ni ham bep kihi nalai a na. A chu eipe u le, avet le a Rav pan, nehkhom bol ute, isuhtheng tau le, ta suhtheng na ding chu kabol u le. A Rav pa hung a kakou le, avet le, minyan le nu hi la, houin phut tang ute. Kei chu kanop lou chu. En li kua kate chu. Ei chu, kihaboi mun val ta chu. Ei chu, houbung, society sung hile, ipi lang hile. Hahsa isei mi la. A chu a Rav pan sei chu lo. Tai ta te chu, ipi jeh ham tia hile. Gancha nung boundary nei hi te. No, mihing, Bnei Menashe, phung 12 lah a khat nahiuvin, boundary nanei u ngai te chu. Na boundary nanei lou uva nahiu le, na hung sung uva mi hung kichop lut teng le phalou ding ahi te chu. Naho le naho nakivet tup u ngai te chu. Nadindoh uva, nadinsang uva, nacham uva, nalhei thei teng le bou society dang nabel diu ahi te chu. A chu Rav ho jong advice kibang lou. Example khat na, Kiryat Arba lah vel, mun dang dang lah vel. Tuni chan a Aliyah ibol uva, mopohna nei ho jouse hin, Israeli society toh ijop be u ahi chu. Kijop be ding ahi chu. Ijongle, ei iti kenga din ding ham ti pa chu poimo ahi chu. Ahi chu ipi ham tile, nahon nachang uva nadin uva nahiu le, namit su lou ding. Mi nabel u ngai ati chu. Mi ibel jeh uva chu tuchan ikhantou thei lou ahi chu. Chu Arav pan amu chu. Mi bel hih uvin nahon, atuma houin nanei ding u, atuma nakipoh ngai ati chu. Achu, Torah phasapi najil le tan Arav Kehila pa chu, keihon nanpi uving katin. Pan tan ati chu, achu, Arav Kehila chu 2049 cha chu, Bet Knesset chu kipan ni ngai chu in 10 le in ne. Tua Baruch Hashem in 150 phai ta. Thil kiti chu abul le idal pa chu hahsa ahi chu. Hinla, ale lang le, thutah ahi phat le Pathen in barakha pe le lolhinna um tete ahi chu. Hia chu, eimi jouse koma kasei nom chu ipi ham tile, ichenna u mun phasapi lo tau chu. Bnei Menashe ten Kiryat Arba hen lang. Hoilai lai hijongle thum dan chu. Tuchana hi mun hi inei thei nailou ahi chu. Akhoh pen a chu. Ipi jeh ham tile, ichang uva, ikenga din ding pa hi, ilhoh uva pi thei lou ahi chu. Hichu chapang banga pilhinna pa hi nei thei lou dan a i um ahi chu. Achu, kasei nompi pen chu ipi ham. Ipau Jacob jong chu galut na che ding ahi chu. Egypt alut ding uva. Galut alut masang uva Egypt alhun ma, koi sol masat nei. Yehuda sol jeng che ding, Goshen a, Bet Midrash na katun phot ding ati chu. Torah jilna ding mun. Achu, ipi ham Yehuda gache a, Goshen a Bet Midrash atun jou uva bou, a insung jouse kijop lut uva ahi chu. Achu, kho khat na ichen ding ahile. As a Kehila, het ding a chu, Bet Knesset inei lou a, Bet Midrash inei lou le. Ruchanut yavesh ahi chu, chuteng le chun society ding thei lou ahi chu. Achu society dingdoh hen tahile amasapen a houin atuma nei ding. Ajou teng le ipi ham, Bet Midrash atuma shiur pehna thei ding atuma nei ngai chu. Mi a kidepend lou ding chu. Mi joh ihung sunga koulut kigot ding chu. Eijoh mi a gahal hei ding hilou. Tun example khat in, hilai Bet Knesset kaphu ding uva, agom le nan seipeh u le. Eimi ho ana kikhopna mun khat um ahi chu. Amin jong seida tang katin, bai ati behseh na na. Ahile, eimi ho alhadoh nom lou chu. Ipi jeh ne amasapen a sum hol nop ahi chu. Ilim u kap u le, turuma don u le, sum mu chet chet u ahi chu. Eihon la kihelou. Eiho mingol ho chun, ipi ham anche, alu bag khat ham ipeh u le, vanlang ivet uva kipah u ahi chu. Chuilou, namin nalim akap ma kona thilpha tamtah, ama dinga phachom kidal lou ahi chu, nanga ding hilou ahi chu. Nang ijat nachan e, alu chan thei jong chu pha nalai chu. Baruch Hashem, langkhat langa na. Ahile, asoldoh nom lou chu. Kei gache a, Rav Menachem in mun eipeh diu ahitan, Bet Knesset kakitun diu ahin. Ahithei na koma kikhom ho hin neilhadoh peh ding. Keiho tuma kakipoh diu ahitai kati chu. Achucha secretary pu Enos in jong sei chu, Sefer Torah neipeh thei le neipeh uvin lang. Chumash ho jong neipeh thei neipeh uvin ti chu. Ajou le kaseipeh chu, amutat jong kahon diu ve kati chu. Amutat ti teng le, Manipur lang ho het dinga. English a sei le chun NGO ti nai ta chu. Hilanga dinga. Ahi chu houin mun nanei a nahi jongle, namo lah thei kit nailou chu. NGO nanei kit ngai chu. Ahi chu kasei chu, NGO tundohna dinga chu, pao he ngai chu. Tulai a kho jouse a pao helou ngen lamkai pu ja boi chu. Problem lentah ahi chu. Isei le, Lashon hara nasei tiu. WhatsApp a in thot nung um ahi chu. Lashon hara nasei. Kin lashon hara kasei lou chu. Khantou phat ahi ta chu. Khantouna dinga khangdong a pao he ho ngai chu. Ikihou ahile alampi se, ikopeh ahile alhei thei ding. Tun ta lamkai jouse, akhu kho lamkai jouse. Hilai gache nang tabang gadalin kiti jongle seithei khat cha umlou. Problem hi ahi chu. Achu iti na, ijat nam khangtou thei ding. Achu amaho nang Bet Knesset na. A Bet Knesset khantouna dinga eihon ingaichat pi u ahi chu. Ingaichat u ahi chu. Ahi chu eiho a kona min thil tamtah kidaldoh thei kit ahi chu. Oleh Chadash mina thil tamtah dal thei um ahi chu. Tun example in Shiftei Menashe web page a lut leu chun, Oleh Chadash mina ijat kiboldoh ta. Tamtah mi hung kithopi hung um, matana pi hung um, ta, ta, ta. A NGO na ngai ta, amin nang koma hung sei lut ahi chu. Mi khutna kona indirectly a circle channel a hilou, directly a nang koma sei lut ahi chu. Achu, Bet Knesset ngai, Bet Midrash ngai, Bet Midrash chu government a ipi ham number anei na dinga NGO ngai kit ahi chu. Hichu hin tin a stage chu sao ahi chu cha sei phat ahi ana. Agom la na kasei phat chu sei ing kati hilang agang thei pen in. NGO kaphu diu hi kati a chu, ama chu. Lunghang chu, nang koi nei jong anti ta chu. Kei koi kei di jong, ipi kei jong kei. Atui nahon thei am te. Hon thei hi di jong te. Atui hon ha lou pia. Thil dang jouse a kihou kho lou pi chu. Amutat ka hon diu hi hung kiti a pat a chu, alunghan hung kipan ahi chu. Ipi jeh ham tia ahile, eimi ho mina thil dal di ho jouse chu amu talou ding ahi chu. Hichu lunghan pi ahi chu. Hia chu pil ngai chu. I chennau kho jouse a hi. Mi ka ha bel di hilou ahi chu. Eima le eiman i society sunga nei ding. Tun keiho web page a lut ding. Shift man a se tat leu chun. Program ijat um ta. Thil ijat kibol doh ta. Chapang ho class 1 a lut mau le, chiva hi min sum hung pi u. A oja ho ding hung gon pi u. Matana hung gon pi kit u. Certificate hung pi kit u. Class 1 kai di ho. Oja loman a pi uva. Class 1 a sim ma uva, alphabet a by heart u ahi chu. Eihon sum kipodoh talou, min hung pe chu turu ma. Keihon bol ving kate. Nitang mi kichu ahi chu. Ipi jeh ham tile, amun na nei thei tenga, na hung lhaidoh thei tenga na hile. Ape ding mi kivat lou pi chu. Baruch Hashem, chulai Israel gam di, i pau Jacob na khalai neh u ta chu. I lhoh pa bou i ja uva, amun amun a hi. Agom pen a, cha sikum pe leu hen. Society din doh ding a, apoimo pen chu, henge neh le chah chu poimo na chu, neh le chah chu na ha boipi ngai lou pi chu. Aum sa chu Israel a. Ahinla, athupi pen a chu society hoitah hung din na dinga, kitah tah hoitah hung lheilhah na dinga, Beit Knesset, Beit Midrash, amutat nei ngai chu. Hichu na hon doh thei teng le aban pa chu, ol ol a slav slav e hung lhai ta vet. Tun, question thum ti vin, tu question ani na chanong, abonin alangpi a se, an sei tai. Avela, ga doh kit di chu. Rav, tun, hou, le, tun, alang khat na sei tan, alang khat na mi i bel bel le, eimi lunggel chu. Mi i bel long le, apha e, i khop se u ta chu. I khop le, ana va e, kina na um ta lou ti chu. Na, ei lou le. Houin anei lou pa hi ichan a eiho a dinga boi am. Houin inei le ichan a eiho a dinga phachom am, aphatchom pa chu ihet lou jeh uva chu mi ibel ngap chat u hin. Neokhat nan sei tan, hiche pen chu akicheh chet in na. Het dinga chu. Mun nanei tenga nahi le nanga hi ahi chu. Koima hunga, nangma hung sunga, nangma boundary sunga koiman tha hung jih thei talou ahi chu. Nangin nihul nabol, organize bol ahi ta chu. Hiva chu example khat na Sderot na kabol u chu example khat na mi koma kakikhop u le chapang hon Kiryat Torah iti nei thei ta, diu anei thei talou ahi chu. Agom pen a. Ahi chu ipi ham tile, Aliyah khu one pen khu khazan pan asem ahi chu. Aliyah masapa. Ani na pan a chapang ho kapeh u ahi chu. Ibola chapang ho kapeh u hi. Ajinei kah sung seva Torah an jil, an sim uva. Ahet theina ding u. Tame Mikra pang. Ahet u ngai chu. Torah gasim a, gamo sim ding hilou ahi chu. Khat khat. Deu lou. Tame Mikra jil lou hela Manipur a gache a mi gahil a. Chumash okai abol thu tam mi ni mi thum lang um ahi chu. Nahet kha diu ahi na. Kaha sei nom hi a. Jil ngai chu. Keima, ipi ham, Sof Pasuk, Zarka, Darga Tevir, het ngai chu. Ahi chu, kaisang, kainim, kaitou, kaisau di um ahi chu. Jil lou ahi chu. Jil lou hi lam hon ipi bol ve. Amo kai kai le, akhul nga hon atahsan kit u chu. Akhohna chu, chu a danger pen ahi chu, danger pen. Achu, dor khat a so chun, het dinga chu, chapang ho hi, Pathen thua lut hen iti ahile, athanop nau ngai chu. Iti athanop nau, rukhanut na, kaltousah ding ham tia ahile, chu ho tabang dinmun a chu stage platform pa napeh thei lou ahile, akaltouna ding um lou ahi chu. Ahi chu mi koma nakikhop teng ahile, mi koma, because hi nakichoh lou ahile, nalut lou ding ahi chu. Nachan lou ding ahi chu. Nanga hi teng ahile, Aliyah pa chu joh jong le chun achapang ho chu nang seder nagon, nang chilai nasim ding tile mi thanom u ahi chu. Ajo teng le chiva kona hung lhai tou kit na chu ipi ham tia ahile, Beit Midrash hung um teng ahile, Avraham Yitzhak hung um ta, Pathen lungset jal a. Aneo lang ho jong Mishnah sim thei lou hung chiva example khat na Rav Yossi in atoupi a simpi ta chu. Alen lang ho hung va jong le shiur ni changa um ta chu, Beit Midrash nei ta a, tehse ho jong. Natoh chai le hung kile u. Ahile ahen ho natong chai ho hung u le shiur na dinmun um ta chu. Mi Beit Midrash na ja chu nanga dinga hahsa ahi chu ipi jeh nei. Tui jeng jong naga so ding, naga don ding, coffee ho pi nabol ngam lou mai thei chu. Kiphalam tah um ding. Nanga hi ding, nakidal doh ding, right ding nei u ahi chu. Kihil a kiti taphot chun. In 20, 30 in hin phot phot le. Right kinei chu. I right chu manchah ding, chua kona chu Beit Knesset, Beit Midrash chu dal ding. Chate ho lhaitouna ding pa step pa hi sem ngai chu future pa. Hia chu a problem pa chu vang chapang ho alang lou te um lou chu. Alang alang oi chu. Ahivang a chu Bisat Kriya bi ana tuh tang thei ahi chu. Ajo teng le pe hei Mishnayot ho sim ahilou le Tehillim ho sim ahi teng le na hop pe chu nang chi na sim chu pot talou vah talou ahi chu. Tou den u asim di kal chu ngau ahi chu. Hiche jong chun chinuch ijat ham khat chapang an dop sa ngai chu. Ale hiche chu mi koma kikhop teng le iti ijat diu ta, ibol thei talou pi va. Ei a hi teng ahile chate chu kihoppi thei chu. Na tol thei. Tuchung Sabbath nangho mi sagin cheng na sim ding u. Mincha lang thum na sim ding u. Ajo le Musaf jong ka hap be kit oi chu agupna ho. Musaf thum chan ka hop uva chapang aneo lang ho. Kum 6, kum 5, kum 6, kum 7 ho jong ka simsah kit oi chu. Ajo mo hung kitil to chu hung ahi chu akai dan an het uva. Torah akai dan, atamim pa an het teng u le. Am thanopna nei oi chu. Tou teng le Mishnayot ho an sim u, Gemara ho an sim teng uva hi jong le. Hiche pa chu hatchon kithopi ahi ta chu. Ahi chu atamjo minu mipa te ho Talmud Torah idei u, ahivang a problem pa chu Torah jil um lou jeh uva chate hil thei talou chu. Ala Beit Knesset na dia, Beit Midrash nei teng, hiche chapang ho chu hung lip teng u le, amaho loi chun dor haba a ho chu an hil thei oi ta chu. Pe hei Mishnayot hile Gemarot ho hile. Hitia chu akhang khang, maka khat na chu kiding doh lou di het sai chu, shlav an neh dei chu, jong a shlav masa pa chu ipat lou ahile. Ta kihong kum 10 hung val di ta chu. Ten, khat, kum 2014 hile, kum jat ti ta. Kum 9, kum 9, kum 10 la hung che ai ta chu. Hiche hun sung ka perek, hiche ka me me a, chapang jouse Torah sim thei lou um ta lou. Ta'amei Mikra het soh kei ta. Ajo a, upa ho, a chu um dan chu ta, Rabbi Joshua ti ta chu, Mangtoi hon. Chapang ho hil son kit ta chu, Ta'amei Mikra na. Hil son ta. Yossi hon, Mishnayot ho hil thei ta chu. Ajo le, Rachem hon jong mi hung lut tha ho pao he nai lou ho hil thei ta chu. Hita chu chapang ho chu hung, ei banga kum 9 kai chu kimu ahile. Hoitah a mun inei a, hoitah a i kipohtup thei ahile chun. Kum 20 jou teng le, Be'ezrat Hashem, Dayanim jong inei ding u. Tamtah in bol lou ding tamtah hung um dei chu. A problem pa chu a ikar chu ipau Yaakov in, Beit Midrash a dinga chapa sol masa Yehuda. Chujou a chi lut bep oi chu. Chubanga chu ichenna kho jouse a chu. Inga cheng lut hi tau chu. Amasapen a boipi ding chu, ipi hai, Beit Midrash ahi chu. Torah jilna ding mun center ngai chu. A kho kho a. Hiche bei a chu hithei lou hi chu. Neh le chah bei a kihing na ve ta. Pathen thu hing bei a chu kihing thei lou hi chu. Society din di ti ahile. Kipa um in chomcha khat hung len. Akichih tah in, houin nei poimo dan pa chu tamtah in seipeh uvin na, chi chu kimel cheh jing uvin tun a last question dingin, Rav, tun, alhangpi a mun tina hi tun Tzafon langa akitam dehset in, ajah dan a chu adel go sau sau, adel pan tang um, amun mu tang um in tun, adel ho dinga, nangho adel doh masapen nahi jeh uva chun, advice neo khat. Iti lampang in kibol hen lang, iti kipat hen lang, iti kibol hen lang hi. Kimu bai thei in, hiti kibol le, akimu gei in, hiti bol le, kimu thei ding ahi ti pa chu advice neo cha khat. Na, nei. Thil hah tah hi, ahivanga chu kan sei ding chu. Dal uvin tin amu, aum in tin amu lou, aum na ve ta. Langkhat langa chu. Ahivanga, hiche ho hung hi teng ahile, municipality langa kona mi chaver iriat nei ngai chu, kihetthempi. Example khat na hon, iti na bol lam chu kihet lou pi chu, keiho chu le Sderot na chu. Ka bon uva ka rosh ha'ir pa uva dinga ka din u ahi chu. Leu kichai. Nidang a chu Shas kana pepi u ahi chu. Thilpha hi chu sakho toh kisai. Ahinla, ima kimudoh lou ahi chu. Hia chu chaver iriat na ding ding chu nan kithopi thei mi ngai chu. Hia chu nan kithopi thei ding ti teng ahile akeng nei thei, thu nei thei mi, nan ngailu tahtah mi ti nai chu. Ahi chu, amon lamlet sa bol ahile chun muvahna ding lampi um ahi chu. Mi houin mi kikhopna sa ho. Cha hon kikhom vo ti ho chu hilou pi chu, chu mun hilou pi chu. Mun kiti chu hakcha pedoh ngai chu. Hakcha ti teng ahile ate doh. Keiho toh hi hakcha ipi kigot ka nop lou chu. Ipi ham tile, Kollel um, Gallery Museum um, Beit Knesset um, Nicheng a pi lou jot um ahi jeh hin. Chapang ho nicheng le hung um Mishnayot ho hung sim uva chu. Hiche vang kol lang a jil a hung jing uva jeh a chu. Shirutim tui light. Mazgan fee 10,000 val lang leng doh dei chu lha. Eiman pi ding chu hahsa ahi chu. Ahile, example khat na tua hi ka don u le donation ho bang chu lhacheng a. Khosung mi kah mei mei a chu 20,000 vel chu potdoh ahi chu lhacheng a. Ei bang a 10,000 chu kha val ahi chu. Sanga chu area noiya um kit na hile. Ipi kit ti kit ta, ijat jang nang chu area tan kise kit uva chu. Ei bang a chu adan pa chu ipi ham ta hile. Government dan dungjuiya chu khatvei amun na pi kah chu na daldoh thei lou ahi chu. Hia chu na daldoh thei talou chu lhu ja kit ngai chu. A chu kon ipi ka bol uvam tile. Hinga mun imu tauve. Hiche kikah lang chu eimi lah hi thil man thei lou tamtah um ji chu. Thil he thei lou. Ijat sei a hi jong le. Man thei lou ijat nu kha. Keiho hung sunga jong hi. Ya, amun eipeh vang uva. Patta eiho khut na um lou pi a ti ahi chu. Tamtah, nupi ho koma na sei, nupi ho tijel tah an um lou, um in daldoh le pi ti chang thei. Adan dungjuiya chu amun na pe le Israel government dan dungjuiya na daldoh thei talou chu. Nang a hi chu. Na thum be thei chu. Ka nang be jara sem chung lang ka thum be kigut kit uva chu. Ahinla, nangma khut na um a pat na chu hakcha na khut na na pe lut uva pat na tui fee lai fee bon a na kipe dei chu. Chu chung lang pe gei kit dei chu. Mi bet kina set khan kha khat chu le Sabbath ni bou le kikhom ngai jo chu hahsa lou chu. Ta chu nicheng le um, pi lot um, kah le nupi ho ulpan jil kan um ding kah le nasim ji khui ho na hung jil ding thum dan chu. Tehse hon jong pi lot anei jing uva chu. A chu jan pung 9 pung 10 lang chan chu ong behseh lou chu mun pai suna pat na. Chuva chu mazgan hung kilha, hung ke kol al mei mei a hung mazgan. Nicheng a mazgan 24 hour tobang a hung lut kiti chu. Tui fee lai chu chung lang pe pha ahi chu. Ya chu. Pe da phot u tiuvin, tinum phot u te. Sum jo chu khol hui tiuvin. La ding, ahi chu, a area khut na um sunga ang sia chu, area na kipe ahi chu, 20,000 na jahdoh jong le, tui fee lai fee, hon kipe uva chu, je, kho lou, ana daldoh talou diu ahi chu. Hia chu kihon ka bol pau chu, amaho pehsah phot u te te, sum jo kikhol u te te, hia chu sum pa jo chu ha khol a ka khol kit uva chu. Le tai pi um tam te le, Bet Knesset, Bet Midrash bou hilou ahi chu. Pe thil tamtah i boldoh thei um chu. Ahi chu i hon mi nei uva chu. Mi nei ti chu community nei uva chu. I community pau chu i jahtoh uva hile i boldoh diu tamtah um ahi chu. Tua kihon ka tup pau hi kum 2 sunga hi ma-on hondoh ding ti ahi chu. Ma-on hon ding, ma-on anei kal chu ban chu gan kindergarten chu um sa ahi chu. Gan anei la ban chu school hung hi thei chu. Hia chu ipi hung kitup thupi pen chu ti ahile. Ma-on hong, ma-on hon dinga amuta in ja ka sei pa chu ngai kit na ahi chu. Hia chu ka kihou ta chu kihou. Deal ka nei uva ka kihou uva kihou le. Asei chu amun na pe uvin ka ti te chu. Hakcha amun na kilah ding u 3 million shekel man. Chilai hilou pi chu. Mun chu ma, mun i te doh pi ding u 3 million shekel a ding. A in ho na kisah diu. Hala, a in chu ijat lut di, Sderot di chu, a tinai condition toh, kitoh a chi ngai chu. Ahi chu, in na mo sa a, chapang na mo koi thei lou ahi chu. A in chu bomb shelter hi ngai chu. Hoi ta, bomb ijan kah uva hong le, a ven doh thei ngai chu. Hia chu, ma-on khat tun doh na dinga bomb shelter mong mong a in kisa pa chu, ijat lut ding ham ti chu, estimate in bol a le 5 million vel hi chu. Hoi la kila ti 5 million. Hahsa ahi chu. Thil bei lou ahi chu. Ahivang a chu ma hon, nahon na sah thei lou ham kiti ahi chu. Deal pa. Keihon ka sah u le keiho area di hi ti ahi chu. Nahon na san thei lou diu e ti ahi chu. Hichu area na kisa hi ti ahi chu. Ahinla, amun ka pe u le, amun mei mei a kon a nahon na kisah doh u le. Naho a ding hi ti ahi chu. Abon a ni hol. Misra tama na kon von a na kimu ding u. Chapang khat mei mei a jong. Lha khat sunga, lha khat na, chapang khat na 4,500 ahi chu. Hichu seipeh u ahi chu, athum dan pa chu na, example ahi chu, hijat, estimate pa chu 4,500 kikah lah tabang hi ahi chu. Chapang 20 na nei a nahi le, chunglang pe pha thei ahi chu. Ahile, khuti ahile, chapang 20 chu, eimi chate chu koi hi tiuvin. Ma-on a chun, eiho Torah jil ho, jite hon tong le, sina um e. Mi koma i lhei lhei sang uva. Na thim a, ajo teng le, ma-on a chu thum dan chu specific ta in Sderot chu 150 la ve lhei chu tukum mei mei a Talmud Torah class 1 chi doh ding chu chapang get ahi chu. Israel a school na hon ding a nahi le class khat na mi jat ngai get na nei le na hon doh thei chu. Ka mu jot hing jo e ta chu. 150 family sunga chu, chu ho tabang chu hung pengdoh thei ta chu. Khuti ahile, kum 5, kum 6, kum 7 ho tabang hung ti ahile, institution nei thei chu. Bisfil ma, ipi bola mi khut na kingap ngap ding o. En jong kibol doh kigot ngai chu. Ahivanga chu, hiche umna dinga chu khangdong ho hatil kit ngai chu. Abon uva pak la a va le le va lekha them um lou le ipi bol jong le hang kana kit loi chu. Khangdong hatil kit ngai. Chu khangdong ho lekha hasim u ngai. Torah langa kipe um intin. Leiset thila kipe ding hihen lang hijong le. Thum le chu high tech la hijong le. Ha bol a bol dei chu. Education department langa lut ding hon jong. Mora, ajil nom vang la, ha jil a jil phot u ngai chu. English teacher thum dan chu. Institution na na hile, na jat na mi na kihet lut thei chu. A chu ma-on khat me me um hen lang hijong le, ma-on khat me me ang chu Ovdim gup sagi lang chu lut thei chu lai mi phatchom mai chu. Ajo teng le, Hagana lentah um ta chu. Hagana um, Hagana pa chu ipi ham tile. Koima na musit thei talou chu, nanga ahi chu. Chu chu. A chu Bet Knesset bou hilou chu. Itup pau a chu. Adal chu hai jan jan na doh banga chu. Aphatchom ding nati a chu. Bet Knesset chung vum kan sei chu. Keiho nang katup u chu ta, katup, kamu lou chu thu chu mai chu. Mu tete dinga chu kigel ahi chu, ahivanga chu. Natup phot phot na hile lampi um dei chu. A chu Bet Knesset pa chu anei nailou ho dinga aphatchom dan aning kah idoh diu a chu iti kidal le nati diu a chu. Slav khat na, agangthei pen sei le, Slav khat na Khaver area hoitah nei ngai chu. Mi na sot sot va, vote napeh uva, nakithopi thei lou. Ahi, ahi, lang dalhah diu kichai. Kithopi thei mi ngai chu. Chuni dinga chu unity ngai kit ahi chu community sunga. Khat in lang apeh ding, khat in lang apeh ding chu thei lou chu kua khalas ahi chu. Kihoutoh ding. Mun khat a chuh ding. Khosunga eipeh thei phot u le pha ta chu keihon nang inja kasei banga. Kana peh oi chu sa so ahivanga. Anunga kapeh talou piu pi bol in e. Ima eipeh thei lou piu chu. Ima eipeh thei lou dalhah ngai chu lo. No, no, Torah jil nahiu chu le. Torah jil hi le jil hi le. Het dinga chu. Mihing khat nasotna, nakithopi thei lou le kana lou ahi chu. Napeh thei ding ngai chu. Ne a chu, aro sa ipa kabol. Kabol le, Bet Knesset, bet mit, abon a eipeh oi chu. Ngai ahi chu khan khat ding le, ne thim, ei chu pi nam ta hile, khan khat, gaha sei di chu hilou, eiho dinga, kitilkhouna le eiho dinga, maban pa chotna dinga kisei hin tin. Tun example khat na, dugma khat la leu hen. Khat chun, Kipa Sruga ho pi tai khat, ijat ham khat sa so, ijat ham khat Likud a, alut na ti tau te khosunga. Amaho ngol lou piu chu. Het soh oi chu, eipe ve, eipe pouve ti chu, het oi chu. Itobang dinmun chu hung um teng ahile. Nakithopi pa ding ang than um lou pi a. Ahi chu nakuak pa hat jou lou oi chu. Ahinla maka khat na mipi chu hung din a chi pi tau te. Jeu net pa, hoitah nung lhai de ti teng ahile. Aman jong hoitah pan ahin lah theina dinga chu. I pumpi a community pumpi a i kuak pa chu i pe thei teng ahile. I ting chu ne'emanut hung um ahi chu min nan tahsan bep ahi chu. Tahsanna hung um teng ahile, kithopina pa chu beisa ahi chu. Adalhah talou ahi chu. A chu Gav ti chu politics langa jong, inung langa dinga pang thei ding mi ngai ahi chu. A chu ipi, iti sei ding ham. I loi pai ding kilhen pai panpi ding kilhen teng ahile. Chingthei cha lhen ngai chu. Aha neilou hoi lhen ahile kan lou chu. Len jong le aha neilou le kan lou chu. Neo jong le aha nei a ima jouse thil bol thei khat ngai chu. Chu akhat na hin tin. Ani na chu ipi ham tia ahile. Hiche ho tobang hin dal theina dinga chu. Amasapen a amutat ho ngai tete kit ahi chu. NGO. Ahi chu. Amutat a chu mi jat ngai. Amutat member chu seven a pat a na kilhen thei chu, ana nop le 12 jong hithei chu. Tam ngai lou pi. Apao hethei. English jong tho thei, Ivrit jong hethei ho chu. Sagi tobang kilhen a hon ding thei chu. Ahivang a chu a procedure pa hah nalai chu. A chu. Nihul takin, nihul, pe hai takchim, nihul khesbon tamtah bol ding um nalai chu. Thil tamtah. Chu jouse chu pai lung hi teng ahile bou, thil hung chi dei chu. E chu ipi jeh ham tile min mun nan pe ding no. Amun ka pe ding nei tan. Iti ka pe ding ong. Itan mo pe thei lou chu. Government a rasum hi ngai chu. An pe na ding number pa chu. Hia chu, hiche amutat hin hiche organization hi, hiche number pa hi, Bet Knesset kipe. Havara kibol tai ti khat chu ngai chu. Na neilou a nahile, tahsan hih tang o. Jou ahi bu chu. Tahsan ding hi nailou ahi chu. Ahi chu pi nei, in jai sei bang uva chu. Kamu kon u ahitai, kamu diu ahitai tia, NGO neilou ho chu tahsan ding lou pi chu. Jo, abona tahsan di khat cha um lou pi chu. Pen ve ta ve banga, pot to ti ting la pot thei chu. Chi to ti, ei banga, NGO hi ting la chu mei chu, Mispa Rasum hi government a. Mispa Rasum a nei suh kei chu NGO. A chu hichi Mispa pa chu na nei thei ting an hi le, in jo na sei loi pha, jong chu gaf hoi jong chu na nei a, amun nan pi thei ting an hi le, chi number a chan se lut dei chu. I chan pi thei ting an le, kei a hi tai na ti thei chu. Hichi ma chu ei pi kigui, ei pi ta ve ti ho chu, tahsan di lou pi chu. Hichan chu hitin, kipa um in tun, isei bang ma chu, Rav pan tamtah isei piuvin, imat jou lou diu tamtah um in, aman kino, phat a kino in, aman gang deuh a in sei piuvin tin. Tua hi kasei chu, a first, ka kihou nau hi pon tin tun, a chungchang a, houin chungchang a kihou nau, hichan chu hisan tin ka kipa uvin, Rav pa chunga kipa thu isei uve, kipa e Rav.